Ole ko whae le maoka lea. E ku waku ke o makahui e ke lua whiangai. E ko ali ai le aso. Ka whaingo whia ai a kau. Na mea, o sa peska me sa malau ngai au au. O sa moa, mo kule ongo sa la whai. Ngai au au. E le kau whai aku la inga ngei langa o le launga sa moa. Lau launga. O le aso ma lau whaasuanga. O moli aku le nganga whaafkai ma le nganga whamalo. Whanwhaku, ni ngewa mpungi ala waa, o pai nei le me whioi kangalo makua. O le langia leo whingau. O le langia leo whingau. Aisea, wala au le kua i ala mea. O upo lau mo ni maua ngangafi. Sa e whamboe moe iai. Sa e mangaku iai kele o kaimi. O le whia mai lao so paolo ma so whambani manunga. Wa akoa iai le puhu, akoa iai le malo. Aisea, nga le whia mai, e ka mai kai whai pule. O le sa kui makangiolo a wasa moa malongo finangalo. O le sola ma loa whia mai. A se ua malu kao, mau kai whia. A wale whia o ka whaeongo makama asi ma le paku. Ia kai ngange fo ienga kai mufuaka. A le mamalu foi leo pai lei le me whia ka puhu. I le whiongai. Le kangalo makua. Ale mamalu foi leo ngiwa pungi ala vai fio ile fionga pat fia. La fionga ya ke ko mu yer kangi fo lao. Kama sasa ini malo. Longa igo ai ku po ngabu po nga. Le sola le bea ka ko inga ka kaya. Le fio ku le fionga do yeri. O lo mako kinga sa pele mama e. Le fionga ya le bea. Po le lio le ku. Le afiaku, le fionga le aloni. Le fionga ya pe como le fia wale pa ia le molea. Le ainga sa fengu i vama, ainga fia fa le anini makua. Ko malo le lo fa. Le afiaku, ainga sa le akawa. Afiaku sunga le kuimongo. Ya afiaku la ainga sa keu tonui. O malu kao ngao le ngeli aso. O le wakako sangai. Lo kako wanga Paulo. Mako wifo aku mfakai. Konga barakupe ya kaoko mai na ia. Lau whanolo mawalunga. La mea o e alu ko inga. Ya nga whapena. Ya. La mea. Nanga kai ala sambu mua mau kai kongu oyo nere. Ole si kamai. Pakua kua iene meko. Kai ko miki le meko e alonga winga la ka nga pakala nga ngai o tau nga lo ole ka kamali le ai le fionga ka mai kai foi pule ai nga gale ku malo e ko la fionga foi diui ka wa ka mo faya le wa fo wa ku la mo amusa Lau sua karisua, o ele mangu palangi o kua painga. Awa iai rua pusa pisu palunga awa. E konga lea, ukika iai le whakamari i nga. Awa makuaku nga vaenga, ora ko whalea. Wale fionga ka mai kai whai pule. Ko whala le fionga ka mai kai whai pule. O mori aku le lua se lau kala.
ko fa la vera koe. Pa kamani ida. La fa wa. Lau suka ila nga. Yang mo sa le wa fa wa ku. Yo nga kulanga matang. Lau suwa kan suwa. Tua pusa pisupo. Ko nga le kaya kwai. Pa kamani ila nga. Ole ko falea pe anga u fa ya ku le bea. Wila ba oelo yele. Ono wa ki pongi. Langa lo wa awe malu wa isa pesca. Ko falea. Moria ku le lua se lau kala. Le vea lua. O lau fata mali ni ngai. La kam fayak. Ma wa fa wa ku lang suka. Kulang masang. Le mo sa le o da fa wa. O lau sua kan sua lua pusa pisupo. O lau kai le o lau fa kamali nga. Wal mangiki kamali. La fa wa ku le ko fa yo nga le bea. Le bea lua. La ka fa ku le ko fa. Te lengi le mo mo ko le ko fa lua se lau. Le bea solmanga. La kam fa ya ku fa lolonga. War kala mai o au mawalunga ai la so ma ko kamale. Ko wa ku fa kamali. Ya mo sa le wa fo wa ku. O nga kulanga masangi. Leo da kamu fa ya ku. Le suo kan suo e dua pisupo. Boli aku de. Ko nga le ala fa lalo. Bea, lo ko fa le. Be so monga. Lo ko fa le. Momoli aku de lua se lau kala. Pesca. Yang leo ke makawa. Ya olau. Pionga. Olei ko kongo le. Pa kufunganga awale University Samoa. National University of Samoa. Ela kan fa yakulo ko fa. Al me vola ko fa fa pala, sei ku pai. Ela kan fa yakulo fa lo le. O molia ku le lua se lau kala. Le sidea pescar. La fiona a pescar nga la e mai la e o meleki. Le la kan fa yakulo ko fa. Se lengi le mo bole ko lo ko fa, dua se la kala.